No nii, Heiki, hei! Täna olen siin oma emaga, inimesega, kes mu ilmale tõi. Ma ei tea siin, kus ta olla võiks, ei tea. Kas keegi teab, kus? Sa oled ikka nõle. Sul pole ainugi, mis me teeme, on jah. Sina otsid, tule istu ja vaata. Täna siis vaatame minu aasta 2013 viite. Twitterist loeme minu asju, mis mina pain kirja, kui ma olen 14, 15, 16. On asju, mis on käivad ka sinu kohta seal. Et, issand jumaa. Kui ma panen kööginoa püksi taskusse, kas see on siis taskunud? Sa käisid sellega niiviselt? Ei, see on nali. Nali, jah. Sa paned kööginoa püksi tasku, siis on ta nagu taskus. Taskunud. See on sinu nali, jah. See on Hendri. Ei käinud. Ma käisin hullemat asjadega koolis. Nii, võtame. Ma pean su kotti kontrollima. Sellega seoses. Õpetajad peavad mind korralikuks, et ma suvel koolikotiga ringi käin, kuid peale vesipiibu pole seal midagi. Kelme nii, et ma ei näinud seda. Jah. Mina mõtlesin ikka ka, kuhu selle koolikotiga lähed keset suve. Kogu aeg, eks ole. Hendri Karpov, Riina Karpovile. Palju õnne, ema. Seda ma mäletan. Ma olin jumalast kurb selle peale. Viis aastat tagasi oled vähemalt 65 aastane. Kõik paketis olevad arveldusteenused on ühe kuu makse eest. Okei, ära. Nüüd sa teed reklaami neile. Sa teed reklaami neile. Ma ei tea, tasa. Ja minu õde. Ma ütlen, susi siin see, tema laikis seda, ma arvan, et ma näen seda südame, ei ole vä? Ja mu tädi ja sinu õde laikis seda. Temale meeldis see vaimukus väga, häbi jõudu. Kellelgi on teie peres seal seda. Huumori meeldi järsku või? Ma ei tea, ma ei öelnud midagi, see paist sõnad suhusi mulle. Ma annan alla, milleks ma teenin endale raha, kui vanemad ei luba seda kasutadagi. Kasutatagi. Mida sa osta tahtsid, Hendri? No ma ei tea arvestada, et näiteks. Käisin vesipiibuga ringi, siis ma vist ostsin endale vesipiibu. No aga kas sa sellest ei rääkinud, sa käisid ju tegelikult kotiga ringi ja... Mis see võis olla nagu, et mida vanemad ei luba? Nagu narkot ma ei ostnud. Ma ei suht iga teismeri on selle koha peal. Ei ema, 69 pole lihtsalt number. Järsku mul oli selline särk. Meil oli just kolleegidega vestus seal teemal, et me saime väga hilja teada, mis see number võiks tähendada. Mul on tunne, no sünni aasta näiteks, eks ole? Absoluutselt sünni aasta. Noh, sa tead, mis asja on 420. Ei. 420. 400-list, 20-list, 01-list. See on 6x70 näiteks ka. Sa oled ikka nii perekonna sõbralik meil siin kanna. Mis see 420 on? 420. See on nagu 1-2. Kelle jaoks on, kelle jaoks ei ole, mõne jaoks on see 1-2. See on kägabi number või? No nagu ta ei ole number, ta on kuupäev. Usuga sealt sa tuli. No ma... No arvistage, et meil siin linnas on mõned on taarausku vaata ja korjad taarad sealt sinti ja usud vaata sellesse. Mis see on siis see 420? No nagu see ongi püha, nagu see kõik nagu... No Jeesus vaata vist tõuseb ka üles. Kus ta sul tõuseb 420 suurem? Kuna sul Jeesus tõusis üles? Ma ei tea juba. Kas sa ei tea, kuna Jeesus üles? Ma ei ole ateist ju. Ega see ei loe, see on silmaringi teema. Häbi sul olgu. Kuna see Harry Potteril on sünnipäev silmaringi teema siis. Mina olen pulletus, kui mina ei ole sinu Harry Potterit nii täpselt lukenud. Aga Jeesus sa tead? Jeesus tead. Okei, no igatest see 420 see tähendab seda, et kanepit tead seda olpäeva oli kalb üle. Palju õnne, eks ole Amsterdamist tuleb. Kas kanepit võib? Ja seda köie kanepid, kõik punuvad köisi kanepid. Tahaks minna kaks aastat ajast tagasi parandada mõned vead 15 aastasena, mis ma tahtsin siis minna. Tunni kontrolli parandada. Kas sul on ka mõned vead, mida sa tahaksid? Ma arvan, et see... Jah, 20 aastat sooviks parandada ühte viga. See on nii piinekas ju. Kuigi ma arvan, et sa oled veel seda seni. Ei vaid lõvastu. Ja üldse mütsiga joolda toas. Ei, ma olen joonud soeg pähe tihtud. Enne nii, ma pean oss välja nägema ju. Maak! Ma olen maad. Mis arvan, et maal kataksi toas mütsi või? Kas? Ma istusin talle peale. Ei oo. Ei usu peale. Matame õe liiva alla ning jätame ta siia. Millise õe? No, on seal vahet või? Näe, ma jääb, et sinu auto näeb. Tule kustuti või see... Tule kustuti, valge pulber seal taga. Kuri. Kogutama hakkasid, ma vaatan siin. Pudelite varumine enda tuppa ei ole segadus, nagu ema ütleb, vaid hea viis raha hoiustamiseks. Pait Hensoni pika. No näed. Alati tulid õhe sul pudelid igal pool koris kärast segadus. Absoluutselt, siia maani ütlen. Ei ole. Kus sa taara kõtt on? Taate näha, jah? Ei, mis see? Kuna Hendril on...
elektrooniline viis visata oma pesu laiali, eks ole, siis meil on siin jah, mis meil siin on, et jah, nüüd on ilusti embid pesukord, näed sokid ja särgid ja nii. Taarakott on meil ka nurgas, eks? Tere, olen 20 aastane, poole aasta pärast 21, elan on emaga, tema kontrollib minu elu endiselt. Kui sa tahad siin elada, siis hoia korda. Väga tore on siin noorte vanglas olla. Liis Lemsalul olid püksid veits naljakalt ja kuna mu väike õde oli toas, ütles ema, et see pissu koht hoiab veits naljakalt. Mida sa oled? Ei olnud, see oli väljaselt. Ei ütsid küll, kuule ma ei mõtleks välja seda ju. Võibolla Elerin ütles. Ei, nagu Elerin oli toas ja siis nagu sa ei saa öelda nagu... Ma ei öelda. Liis Lemsal mäletab, kui ta oli su nägu kõlab tuttavalt tegi seda... Ma ei mäleta. Esimest korda kuule, minu ei poogu otsas kui puu käis. Ha, ema pandi autoga sõites puhkuma ning ta tatistas meedil käe täis. Seda mul pole ka teinud. Kuda ei ole, see on nii sinulik ka. Sa ju teed sellise naljukaid asju kogu aeg. See ei see sünnipäeva tort, mis teie tegis. Meil on hea meel, et sina just see kõige kiire ja tugevam või. See ei nii hea. Ja siis nad ütlesid mulle sünnipäeval, näed sina... Aitäh Evelin Mihelsonile. See oled sina seal see silmadega. Oi kui nunnu! See on Grete või Helerin. Kas see on Grete või Helerin? Ei no, aasta ema 2018 mees. Jätke veel mind lapsi vaatama. Kui nii manjakka oled sa olnud täiesti. Nii ütle. Grete öösiti sõnibki kogu aeg ja räägib, et ta on mingi trauma saanud. Närvid on lihtsalt lapsel niivõrd läbi on ju. Eriti haiglaslikud on tordid, mis on sünnipäeva lapse pildiga. Umbes, et lõikame sünnipäeva lapse tükkideks ja jagame tükid sõprade aeg ära. Jaa, aga sul ei ole ühtegi sellist olnud, siis on sama. Minul ei olnud jah, teiste sõpradel oli. Ja mina sain selle spermatosoididega tordi aeg. Siin on see tõesti. Ma ei kurda. Peaks vaikselt õpikud palja alla panema, siis magan koolis targas. Ei töötanud, absoluutselt. Proovisid, jah? Kes ei ole proovid siis. Väike pilguheit minu minevikku, minu pubeka aastatesse. Soovid sa öelda midagi? Või jäänud laulda. Ah soo! No, seda ma küll ei oota. No, küll! Ma tuleb täita lastega. Kas ma saan endale venna? No nii, kui sulle meeldis see video, siis nagu ikka jäta jäse üles! Ja näeme järgmine kord, davai, tšau! Kui sulle meeldis see video, siis nagu ikka jäta jäse pikend pöial üles! Pöial üles! Pöial üles! Või lähen lau alla, siis sa viskad pleedi mulle peale, või? Jaa! Üles jaa! Jaa! Ja näeme järgmine kord, davai, tšau! Ei, nüüd... Miks sa pidid kaduma ju? Kas sa ei vaata mu video? Lähen siis laua alla või? Ei! Ta jäse! Üles! Ja näeme järgmine kord! Tšau! Mis asi või nii raske on? Jaa! Oota, võta siit kinni! Põhimõtteliselt nagu utsitan siin, et hakka tööle! Kas sa ei saanud hästi aru või?